Hebat aman Drik hidup lu. Hebat ngopo? Kerja kagak, usaha kagak. Storynya mah jalan-jalan, makan-makan di restoran. Jangan-jangan lu miara tuyul ya? Wah, suwe amat lu kalau ngomong. Lah itu story lu. Lah itu story orang, Wan, yang gua ambil, yang gua comot buat story gua. Lah gua duit dari mana tiap hari jalan-jalan sama makan-makan? Enak banget bacot lu kalau ngomong. Oh berarti ituan lu palsu itu story lu? Lah iyalah, lah. Tapi sekarang gini ngapain sih ngurusin hidup gua? Ke netizen lu. Bukannya apa, Rik? Kemarin orang ada yang minjem duit sama gua. Bakal masang togel. Dia bilang sama gua ntar kalau tembus dibayar 2 kali lipat. Di jalan itu mana nggak ada kabar tuh orang. Aduh, udah masalah itu masih lu bahas aja. Lu tenang aja apa lu mah. Ntar kalau gua misalkan gua jackpot gua dapet juga pasti bakal gua bayar lu 3 kali lipat. Kenapa, Dor? Kayaknya lucu banget. Apa gua? Hah? PHK. Di PHK lu? Iya. Lu salah apa, Dor? Gua sih nggak salah apa-apa. Kok bisa di PHK gitu? PT-nya bangkrut. Bangkrut? Iya. Jalan banget. Itu mah enak lu, dapet pesangon. Enak apanya? Cicil gua, pesangon gua. Ah, gimana ceritanya, Dor? Masih pesangon dicicil. Namanya orang makan mah itu tiap hari kudu, Dor. Kalau pesangon lu dicicil gimana dulu makan? Ah, udah ah. Sini gua. Nah, kalau enggak gini aja, Dor. Lu ikut gua kerja, mau gak? Lu kerja? Iya, mau gak lu? Mumpung lagi ada lowongan nih di tempat gua. Ya. Udah yuk, udah. Yuk. Aduh, tong, jadi puyeng ayam tong. Ya udah mah, goyang lagi, susu habis. Gimana nih ya? Susah juga ya jadi orang susah tong. Ayah harus bagaimana tong? Lu nanti ayah, ya? Puyeng ayah kalau begini mah. Aduh, cara mana nih? Nih, lihat nih ya nih, tuh kosong tuh, kosong tuh, tuh. Kosong kelar mah, ayah juga tahu. Emang juga ntar kalau ayah beli lah isiin mah. Sabar. Boro-boro kayak bini orang-orang, dibeliin cincin, dibeliin gelang, ya beras aja kagak gablek. Udah tenang, ntar kalau ayah kerja ayah beliin, baru tibang cincin sama gelang, rantai ayah beliin. Ah, itu mau omongan orang suka main judi. Udah. Pokoknya gua nggak percaya dah. Nggak percaya gua dah. Ya elah. Ya udah sih, tenang aja mah. Wan. Udah deh kah, gua cabut. Nemenin lu kagak jelas. Udah lah. Jadi siapa yang mau ditemenin sama lu? Soalnya kita lu buru-buru kita. Ngapain sini lu ribet banget datang-datang ngoceh ya. Lemes lu di cowok. Lah, si kampret. Gua ada ngomong di tengah jalan, kirain gua mau lu ngikutin gua, lu masih di sini aja. Ya lagi lu, ajak kerja kagak jelas. Bikin gua pusing lagi aja. Ya udah ayo. Jelas dulu. Udah pokoknya, ayo, lu mau kerja kagak? Ya kerja juga semua kan ada perjelasan ya, kerja-kerja doang kalau nggak dibayar. Banyak kerjaan yang nggak dibayar. Di tempat gua pasti dibayar, Dor. Gua aja kerja di situ dibayar. Bener lu. Ya bener, masa gua bohong sama lu. Ayo. Di sini aja lu. Dik, sehat, Dik. Woi, sehat. Lah. Siapa ini? Dik. Si Jamblang. Apa, Dik? Apa? Bisa, udah. Emang lu doang, emang enak hidup lu datang cuma numpang rokok doang. Ini lu bawa beginian emang lu datang apaan? Sayur. Lah iya sayur apaan? Terus sayur banyak loh. Timbul. Ya orang sih gitu. Enak banget lu datang-datang main rokok gua main angsrok-angsrok aja, main candak-candak aja. Lah udah timbang rokok doang lah. Ya bukan masalah timbang rokok doang, Lot. Lalu kan habis dagang sayur pasti laku. Bener, sumpah. Enak banget jadi lu loh. Pengen gua jadi lu kayak begitu. Pendek. Nah ini anak kenapa? Lah, lu ngapa jadi kayak kambing kurban begini? Weh Jo, ini abang lu ngapa? Lah, udah. Ngomong. Dengerin gua dulu. Oh, rokok gua ambil, Yang mintanya doang tinggal buang. Udah diam. Diam. Ya cerita. Serius. Cerita, emang lu ada apaan? Aduh. Biasa tuh masalah kerjaan. Emang kenapa kerjaan? Gua mau kerja. Yaudah, isep dulu, nyalain dulu. Aduh, kagak ada lagi tuh. Elah, apa aja lu tangisin? Rokok kagak bisa nyala lu tangisin. Gua kagak tahu, Drik, aduh. Ya iya, makanya kasih tahu apaan lu, masalah lu apa? Masalah kerjaan, lu tahu sendiri, lu gua kerja di bengkel, Drik. Bengkel tuh jalan dari buruk, mau dicor. Otomatis gua gak kerja. Udah enak, ngomelin doang. Jalan? Jalanan diuruk. Orang jalan diuruk? Jalanan diuruk. Lah kan lu kerja, lu kan punya channel. Lu tuh kerja di bengkel. Ya elah, ini anak makin kejer aja. Nih dengerin gua dulu. Lalu kan kerja di bengkel, lu punya channel. Lah terus kenapa tuh? Justru channel gua di bengkel, Dik. Oh, mana gua bikin channel, orang bengkel kalau bisa lewat orang lu Dik. Oh, jadi bengkel sama channel lu diuruk. Aduh, capek gua dah. Lah gimana sih ini anak kalau ngomong? Jok, bilangin Jok. Aduh, gimana nih? Jok, ini gimana abang lu? Susah gua ngejelasinnya. Aduh, rusak dah. Nyangkut. Ya, sembelihan nih anak. Kagak sedekahin kayak ini lahirnya. Aduh.